Icche amar Bonobhante ebong Bonobihar. Icche ami hoi pari, ama sidu Bonobhante joto hissu ok, hintu Buddho dhormo belai te mor guredi, hodokkani mittha dristi, ago dino hal sal, amaro ekka ekka dega jana suno age do, udide hi bai, hi obosta elo. Jemon ei jaganot te riyede ponno kutirot hakke bijer hakke sugor. Hoide 100 de bhat hade udu udu biji. Se jagade je dotola tintola building. Jug kale poriborton. Haje ikkine mui hotte dhoro manje hi mone goron mui hoi no parong. Hintu mui en ek dokke. Mor olode protiti manuj mui gurutto dong. Sigon dangor mile morot bekkun mui mane gurutto dong. Bele hiye gurutto dong? Mone goron bekkun parami pan. Hitte ekko nor nari ok, gorib ok, osikkito ok, te ekko dan guri pare, hakkon bhabona guri pare, dhormo hoda suni pare, sil pale pare, hoto je mohot. Ecche goru moj pujo pagede di sobo ja. Te to debode 100 de bhat hebar lai. Laj laj nari te hiju, hiya gaj hebar lai, hiya haddo hebar lai. Sidikke beran, tara rone songga nei. Dhormo songga dik diye, brain dik dige manuchun sresto. Tasara Buddho jugot Buddho nor nari ona aro bhagger bepar. Te sette mui honge harore mui obohela no gorong, tuccheyo no gorong. Bek bhikkhu sramon mone gorong bekkuno parami age. Age ami jekke puri gojje, sekke do 7 dinne samine ole hanon ma puni. Senne mane ekkan kusanskar elo. Ikke do hodan do ekka jo puri gojjo ni tono podar goro, sadhana goro. Sidikke sunge bari, mane bari jeyon. E jao mo hodan olode hi, Bono Bihar ninei mor mane motobattan hi. Jemon dhoro mottun ukko te purbo jonisto ok, ba jodo hissu te ok, nole je di tin boi ok, te jodi ekkan brihottor ham gore, boro bhumi ekkan jai, te mui siyan olode agon gorbo. Jemon hoyto mone goronde siya Bonobhante dijon prodhan sisyo, tinjon, mui do hoda 10 jon dong na, 20 jon dong na, tar te hodi hi? Dagoran bekkune sai. He? Te tahole sot siyan do amar gorbo, mor gorbo, Nondal Bhante je harap pebo, se jana hoyto mone guri paron. Hitte agon gorbo? Te ei je bono songho huttun icchon, mor hodan olode ai. Tumi ek somoy hona belai mui hoyongor, "How yar Adam Hawa one day." Adam Hawa hona elak, sekke ama bono songho elak. Rangamatte Bono Biharot hodo hosto, Parbotto Bhante pangotto, te hi ejon, hi bejar bhat no ejon. Ei sekke dona abdagi hodo hosto biyon do. Sere sere Bono Bhante hodakkene opposite hoda hoi, sitte jeban no san. Geleyo hoito aro dano mal dile aro no anon. Bono Bhante oi lumo sa ekkan hoda hoyede, ode bajar hajeyo lage. Ode ekkan dan dan goron do. Purukkar age, hon no loi no lage. Sedin olode. Te sini oi onnanno bhante unore di padai. Ei sini hoda hoda bajar hajeye bujeni, bejar bini noi ejonor. Sedokkani hodokkani opposite hoda hoi bode. Hintu ondoran do sidikke noi. Tar pore pare bili hoi, gurujon bili no diye. Je jai hok, ami sekke hub hosto bhog gojji. Poredi more elo biyot prochesta ami jene gosongo oi pari. Jiredi en gotte gotte gosongo bani pacche. Te Sandabodo ekko Burgo Bhante ene hotte, "Tumi hoijon ago?" Mui hotte, "Ami sojon." "O, ar tumi do songho oi jiyogoi purapuri. Ar do hissu guri nw pariba ar hor. Tomare jara hissu binno mane sinte bhabona goro nai, sidikke te ene hor." Aro ekke muri jeyon, se buro buri, ya, Sandabodo Bhante dagi. E ja hok, mane hoda prosongo hotte ai. Te iye hotte ama Bono Bhante ekke nei, te nirban jiye. Tar poreo hoito ami age holeo saje, nei holeo saje, edikke ai. Te Bono Bhante pele je soto soto siccho. Jisu Kristo te no motte dhormoan unnoti noi, Jisu mane Christian dhormoan. Te murinei poroborti byapokota sristi oye. Hojot Muhammod haleo hom elo. Tar porobortide byapokota oye. Te Buddhor abiddano Buddho dhormoan temon byapok noi. Ta sissogune goda biswo judi gocchon. Dega jai. Te ami ei Bono Bhante sasone hoddur ni pari. Amar ugure nirbhor gotte ese. Te mui do hotte jemon dhoro ecche hono ekkan mondiror adipattun ninei mor sot hono bhumika nei. Hittey mui olonge establisher, temple establisher ebong hi hoide pioneer ijebe ham guriye manuj ekko. Bono Bhanter por por. Mui sini guri ecchong, jemon ecche dhoro Rangamatte Bono Bihar itihas. Ecche jara ejon nomoron manuj agon. Nandalal Bhante hingiri siyot poritta gotte hidikke hosto peye. Oro jugi, jibonor jugi, nine niya, teso roi peye. Sen itihase, prokriti ajon, itihase ki bhulibo? Ja hok, mui hotte, icche amar icche soto soto mane bhikkhu sromonun oyon. Te Nandalal Bhante sigunore hi dege? Ebong igun do amar rokto bindu. Jehetu Adam Hawa Christian Islamor Quran Bible-e bekka gore, adi manob, adi manobi hara elak, Adam ebong Hawa. Ei dijonottun descendant sristi olakke eto manob gosti prithibit. Songe hotte ai. Te ei descendant sristi oyon, ei je porokale dok, biri dok ba indro to sicchoban ok, je nijo rokto bindu. Jehetu prothome songho hona sristi gojje, sei Nandalal Bhante, sei Bono Bhante. Hana lakke Adam Hawa. Ecche mui tara ek dagi uposompada olak. Mor hodan olode ai. Se Nandalal Bhante jodio present nei. Te present nei hintu tar poreo te tar rokto bindu mone gore hitte. Ar jigun ami baneye sigun do agon. Dekho gengot, he. Nandalal Bhante jodi opobitro oi, tara pobitro oi no paron. Hajei, jehetu ami baneye sigune do gottonde sigunore. Aro ekkan jinis tumi khiyal rageba, iyot bhikkhu sromon agon, mui ar biddone no hong, mane mui honge mujungot. Jinissan olode, Nandalal Bhante siccho, Progga Lamare siccho, Bhrigu siccho, sen honan ekkan bibed sristi gore na. Bono Bhante siccho, Bono Bhante siccho, je bane dosat. Haron iyen amar rokto bindu do. Te sette more ekko bhikkhuyo gober, umuk sumuk hor, sen umuk bidan no hong. Je abona manuj, he, ke huttun icche sibe, je ami to baneye de sibe. He? Te haje nijo manuccho nijore gubibo, sen sojjo, sojjo guritte hitte no patto. Dega gobo, osubide nei. Jan, Nandalal Bhante harap nai siyot. Na te bhul hoide siyot. He, se mui sedokke mone gorongge ai. Hone edokke mone gore bocche mui hobor no pem. Bhul ole yo mo bhulan sedokke bhul de ai. Te mo hotte ei je nijo manuccho nijore jemon ogo puoji ma babare hoda age muri don. Honode ma bap ekku lumi di no pare. Nijor rokto mangso hini. Yo amonar bhikkhu sromon tore ekka dakke makke hoye, tai to bejar obe, siyan do ekkan jinis oi no pare. Te no buje, ar tui bujil tale tui te hojje gorot. Mui olonge hi, somoyore hamot lagana, jibonore hamot lagana. Jar jar protibha probhab sristi gorana. Donda dundi ei sei aro somalochona guri somoy nosto gorana siyan birat bhul. Somoy oposoy gorana bujai. Siyot hanekkon dhyan, hanekkon dhormo chorcha, dhormo prochar, ini moha lab mone gorong ami. Haje sitte, mui ektu mane alada mone hoi, jemon dhoro, ijja Progga Langa Raj Bono Bero dagi. Manje ole mone goron Nandalal Bhante srestota obar sai, songhor dangor obatte sai, bekkune sason gotto sai. Se adade bhul je babe siyan. Mui do sange mo somare sobare je hamani porer, sibe jodi aro ekko daitto nide gode aro ben gom pange mui. E? Hitte gom pang? Ha mui ekka jiren pelung. Ei jodi se daitto nide thale mane hoto problem hodo ejo hoito. Aro ekko bol di palle. Te se hoti hi? Te mo te icche hoito bujo buji no oi hinei, mind gora guri oi hodokkani. Te mui hotte sai te jar jar boktobo pes guri gara sot ekkan tuli dhorana usit. To mui ei khetre mor hintu hono dida hissu nei, ebong monor hosto nei. Bele uggo omuk hiyongot adhipotto gorer, mui bele sot adhipotto uttum sang, tara bad den mui seni no sang, te mor kammo noi. Karon sibe Progga Langor oi pare, omuk oi pare, somuk oi pare. Siyan do amar gorbo. Te je birat bhumika nejar, dejor jador bhumika, ogrogoti bhumika palon gorer. Mui do tare praise goronge, tare blame no gorong. Hitte, sidikke aro uttok, aro gori uttok. Aro sedenor mane jador, dejor bhumika ragenei ogrogoti sadon gottok. Iyen olode mor mane theory. Haje sitte sini mor hono hi nang hoide ekkan dida, dida mane thebar hoda noi. Te mui sange hi, jahate sabdan bhikkhu sromon bada ek daiga. Bhikkhu songho separation oi, emon hono hoda no hona. Bhikkhuye emon hajjo olom no gorna, jot separation, omugo siccho, somugo siccho hoinei. Jemon goto bar ekko dayok honna holo, Bono Bhante, Bono Bhante siccho bole dibhag bibhokto. Progga Langar group, Nandalal Bhante group. He. Te mo hotte siyan do mor ekti arot nei. Ei tar guru, ota guru hodagan. Siyan hono bhikkhu dhorone golle, dage golle, siyan hintu papan sigon no obo. Ta arekka hoda olode hi, more jodi hejone grinna goronde oi, ojoggo mone goronde oi, siyan hintu alada. Hintu mui harotto farak farak noi. Itte mor siyan ektiyarot nei, mor sinde sadana sedokke noi. Haror loi ekjone gom ok, bojong ok, je nijo somajo manuj hom geni ok, besi geni ok, tobe besi geni ole bhumika nile haje prosongsa joggo. Te jodi dangor bhumika palon gore. Jemon icche manje hoito iyot mone goronde hi, Nandopal Bhante loi Proggalongkore jodi ek somare palki sorele, ami mone guribong tarar ekka ekota age. Hintu motto dui hoda hono hissu bab nei. Age jemni Mandar amolot Nandopal Bhante ikkeyo sanye. Harore te grinna gocche. Pang no ojoi no anyo. Harore bedo di. Hona hoi paribo? Haje, sini satte mor pokke sini unbecoming oi de ai sini. Mone gorongge ai. Sini. Jemon ei je palki sollong. Somare. Helle bukke bukke guri pari ami. He, siyan no nei. Ecche degelonge o ami ekota agei. Somare palki surir. Helle hi de? Bukke bukke. Tosta tosti sole. Henjan oloni. Bana lok degani olode siyan. Siyan lok degani olode. Tomare gom degelong, ami bajelong. Ami olonge dhormo guru. Tomare dhormo hoda hobar agedi, age amare clean gora puribo do. Ami jodi hojje helangar guri, inje inje guri, te tumi to bada bhante, tumi goror, amare hon mana goror? Se kama mon hotto bongani. Aide mui siyan no sang. Mui hotte siyan do hoito idu toma hiyong guriboi mone gorette, manje jodi hino bino mone goron, ek somare palki solle otto lakh ekkan bujibak, huji obak. Te ade siyen loi mui onurot gorotte ai. Hintu mor hintu sinde berai siyan no hoi. Ei je sorilong, belle bajelong. Duo dubi. Henjan, sini oloni. Ta monan pure age, mo monan pure age. Amar ek somare palkide jana pore. Activity, bhumika, hoda batta bekkani bujo jebo de. Tara hi? Haje sette somare sedokke ekbare baja baj aja acche de thana pore. Sot kormo mane porichoy. Bebohare porichoy obo. Ar ekkan hoda olode hi? Tomra belai oi siyan projojjo. Sudu bhikkhu songho noi. Ta hidikke amar binoy jinissan hi? Binoy jinissan. Girihiro eke hoda, amar bhikkhu eke hoda. Dhoro ami gurube agi ba guru sicchoyo agi. Hono ekkan duk dorari golle, ekkan agede abotti desona namok ekkan mane sen protikar, mane atonement guribar lai ekko montro age. Atonement. Tar olode hi? Bele bhante mui ja oporad gocchong, to sidu. Ja duk gocchong, kayik, basonik, manosik bhabe. Totto icche homa sangor. Sadhu sadhu hole, sini bekkani hi hoide map oi gelo goi. Oi, oi, ebela hissu nei. Sodoi thum. Mane jiyot tumi sen gora guri golla, sodoi thum olode hi, tomar ja oye udi bekkani sodoi thum. Ei olode binoy. Arekkan jinis olo mane prosason, prosasonik khetre. Guru siccho, guru bek, gurujon, sodojon, ekkan, siyot ekkan hissu iye age, niyom age. Dhoro, iyot jidukko bhikkhu sromon agon, sodek binoy onusare mui di ekta bara di parong tarare. Di ekta bara di parong, sason rokka guribatte. To tara mor ugure rag guri no paron. Iyen ede binoy. Rajguru bhante Burma jeinei sere dobar iye goi. Ekka dau jo baro obo oye. Te hi hono objection guri pacche? Hoito satto bujje de mui hitte bar bari helung. Hi pani loi bele gadodon, pani bele besi oboje gotton de. Te hi hoide inspector bhante bo jeinei dam dum di felle goi. Hi pani et oboje goro. Ai, aso salam janine khoma sena tar hono oi age. Anole get out. Bujo? Hissu guribar nei. Se binoy siyan olode. Jemon hi hoide, uggo tui olode di tin ubo bhikkhu, tin ser ubo bhikkhu dhoro. Ikko olode 20 ubo, 30 ubo bhikkhu. Tui jodi sibere jodi danga hangama goroj, obobebar goroj, tuccho tasillo goroj, te sason tigi thebo? Te jodi tomare tala hanot duri bongai, se hoda andoi, sason tigi thebo ni? Do bullo muluk oi elogoi. Ecche jodi bap put ago te bor-bei bor bon ago. Honna maje hare honna maner, bap put hare honna maner. Hele mara badda balo muguro muguri. Henjan poribar tigi thebo sibe? Te sitte binoy jinissan hi? Nandopal Bhante harore jodi ek buk de, siyen dede ingsi guri no der. Pare bili dette ai. Jibe di ek buk heye, Nandopal Bhante do amar gurujon. Pare bili more ek sot dede ai. Bela Bhante hi oporad oye, homa sang. Sot ses. Hintu mui ekkan mor itihasor moddhe ekkan hom de hi. Mui purbo je oyong dhori no dhori. Mor ekkan mane bises lokke olode hono gurujonore mane blame, onnai, hono hiju oporad gojjong bili mor monot nei. Jodi hiju hoi thale songe songe map sang mui. Bono Bhante loi mui hodokkani bak bitonda o gorong. Songe songe homa ase, pappani mui doi pelang. Jodi oporad oi. Songe songe, haron mui ekkan dorange hi, ekko gurujon. Tare jodi mui ekkan, onekkan hiju gorong, te jodi monot duk pai, sen jodi monot ragai de oi, te bobisot je more affected guribo. Siyen do molle kolyan no obo. Ei, te mottun sedokke dor lage. Sette mui mor soppune hobor no parong, hono ekko gurujon oporad gocchong, opoman gocchong, ninde gocchong, sedokke mui no gorong. Hijeni obottang noi. Tachara Bono Bhante bedito onnanno Parbotto Bhantere mui sanye opoman no gorong. Hijeni obottang noi. Karon iye to hoito Bono Bhante sara motto gurujon ar nei Bono Biharot. Tarpore jigun boyos onisto, tarpore je Nandopal Bhante eto besi gocche, honna proman di paribo? He? Ekka otitto gojje honna, ekka ekka samajikot tele dikka hoda bej kom oi. Siyan do paribarik khetre ma ji bap pudor nitto oi, bindi billi. Siyan do jodi ami eto mondot pudo pude rai rai guri jodi protisod nibar mane porikolpona guri, sorojontro guri, siyan do arekkan sason tigibar hono hoda noi. Aje sette ei hodani mui hotte hi, iyot bhikkhu sromono agon, te ekkeyo agon, bekkun goro manuj. He, iyot mui harore por mone no gorongor. Sette goro ana hoda, goro anat mui hotte ai. Orthat mane, ama idu olode rajniti khetre ekkan manjo do sondeho, onischayota, tar pore hi hoide bitorko, manjo mone mone roi jiyegoi, hoito hoi no paron. He, ei mane ekko osanti monor moddhe roye. Se beparani. Aro ekkan ojiyede, amader Bono Bihar ninei hoito onek manuje bitorko gori jeyegoi. Te se bitorkogani sababik niyom siyen. Te hajei se bitorkogani do manjo mono moddhe hiju manjore effect gore. Te siyeni mane alochona, haje topic gani darai bibhinno pode gade suna jai, dega jai ai. Te mui hotte, amar to sundor hono ekkan je Bono Bhante purinirban jiye, mui siyonge sundor ekkan dayok dayok pala siyong agon. Ami bhikkhu sromono ami bekkune ami ekka alochona guri na, kibabe Bono Bihar suporichalona gora obo, hingiri jabo, enjang guri ami ekkan sundor guri amar Bono Bhante abiddone porobortide jahate baro manje amare no ajon. He, siyan mui ekkan sinde bhabona gocchong. To jai hok, ai, jeddur oye, tar pore ekhono mui please, mui ekke mo dhormo prochare besto, bekkun mo har proti hono dida, dondo, sidikke monobhab nei, ekhono nei, more ekhono hobattak noi. Ar ekkan hoda olode hi, hoito ami harle hojje baji, ekkan hiju ghotona olo umuge lagai diye. Jemon amar dol, mane dol bidolor moddhe dega jai rajniti khetre. Te sidikke onekkani hoito more hijone blame-o guri paron. Nondor Bhante lagei dere muso gocche, hintu mui hotte tar daniyot bhikkhu sromon agon, dagi dagi agon. Tottoan dole dale loi lai hole mane dol oide ai. Mane oi hina noi siyan. Hintu mor hintu iyan hintu mor kritrimota noi. Mui sorolota guri hongor. Bono Bihar susasito ok, Proggalongar ok, ba arok jone ok, je hono jone ok, ekko tinubo bhikkhu ok, mui sang ogrogoti, Bono Bhanter sonman ami thik ragei, amar monastery, mondir, temple, sundor ogrogoti ok, jatra obo, mui sibere sonman, sroddha ebong somorthon janang mui. Ei siyan olode mor mane boktobbo, last boktobbo ai. Te ja hok, mui ar besi no hom, mone horo songkhepe buccho hodani. Ekka ar dabacche ami ekka jebongoi. Ecche krito sokal hoite ei porjonto odin jibon dan utsorgo guri je somosto punyo sonchito olo, ei punyoni dara tomattun pap, mar, ogyanota, bhul, bhranti bekkani bidurito ok. Ja age gyan, punyo ebong sotto shokti utponno ok, moitri, koruna, mudita, upekka utponno ok, bhratrighati roktopat osire bondo ok, rajnitik khetre, samajik khetre, dhormiyo khetre ogrogoti ejok, bekkuno nirbano hetu utponno ok, kamona. Age ami ikke jebongoi, te tumi aro bagi bhantegun agon, tarattun hiju tumi hoda batta sunoga.